חוזה מלובלין שרייבט די לשון, טוב להיות בשלום עם חברו הגם שהיא בשקר, מלהיות במחלוקת עם חברו הגם שהיא באמת. עס איז דא אזעלכע חברה זאגט איך בין א אמת'ער איך קען נישט, איך בין א אמת'ער. א אמת'ער שייגעץ איז עס. דער חוזה מלובלין איז נאך געווען א אמת'ער פונקט ווי דיר, און ער זאגט טוב להיות בשלום עם חברו הגם שהיא בשקר, מלהיות במחלוקת עם חברו הגם שהיא באמת. ר' פנחס'ל קאריצער שטייט אין אמרי פנחס עשרת ימי תשובה, שרייבט ער דארטן מוטב מוטב להניח כמה מצוות בכדי שלא יהיה שום פירוד הלב על שום בר ישראל, להניח כמה מצוות אפילו. יא, כאילו אפקויפן דעם אייבערשטן, רבותי, ס'איז דא איין שיר אין של"ה הקדוש וואס איז כדאי עס אריינצולייגן אין קאפ די וואך, ער פלאקערט אין דעם, ער זאגט די אלע, ער זאגט אין מה לי להאריך, אזוי שרייבט ער, ער האט געטון, דאס איז א שיר וואס ס'דארף אריינגיין אין קאפ, ממילא ווערט די גאנצע, די נסיון ווערט אויך לייכטער, ער זאל עס אריינלייגן אין קאפ. ווייל מ'רעדט דאך, מ'רעדט דאך, דאך באמת א ציבור פון עובדי השם מיט א עין, בכל אופן אזוי זאגן זיי, אז זיי ווילן זיין עובדי השם מיט א עין, ווי פאסט אזעלכע מחלוקת'ן? מען מיינט דאך לשם שמים, צו באמת נישט, יא, צו נישט, יא. הערט גוט, הערט דעם לשון פון של"ה הקדוש. אם מה לי להאריך בגנות המחלוקת, כי כל הספרים מלאים בזה, דאס דארף איך דיר שמר זיין. נקוט האי כללא בידך, ס'איז דא א שורה וואס דארף אריינגיין גוט אין קאפ. ער זאגט די של"ה הקדוש נקוט האי כללא בידך, כי עוון המחלוקת יותר קשה מעוון עבודת כוכבים, כמו שמצינו באחד שלא זאגט ער דאס לייג אריין אין קאפ. ביים אייבערשטן איז דאס ערגער פון עוון עבודה זרה כמו שמצינו באחד שלא, ווייסט דאך דער מדרש אז אחאב איז געווען עבודה זרה און זיי האבן מנצח געווען, פארוואס? ווייל ס'איז נישט געווען קיין דעלעטעריע. און זאגט ער, איז ער מוסיף ערד וואס דער של"ה הקדוש זאגט. נאר וואס דו לייגסט אריין אין קאפ אז עוון המחלוקת איז ערגער פון עבודה זרה, זאגט דער של"ה הקדוש, איז בוודאי א גרוע שבישראל די ערגסטע איד היה מוסר נפשו למיתה בכדי שלא לעבוד עבודת כוכבים ס'איז דאך יהרג ואל יעבור. ואיך לא ימסור נפשו לעצור את עצמו מלעשות מחלוקת שהיא קשה מעבודת כוכבים. ביים אייבערשטן איז דאס ערגער. ביסט דאך א מסירות נפש בחור, יא? ביסט דאך א מסירות נפש אינגערמאן. און ווי אזוי אויף דעם האסטו נישט קיין מסירות נפש? נייעס רוחניות, מ'רעדט אויף רוחניות, אלץ איז דאך נאר רוחניות. ס'איז ערגער פון עבודה זרה, דאס איז רוחניות, דאס איז נישט רוחניות. ער האט געזאגט עבודה זרה, ער זאגט ער זאגט ס'איז ערגער פון עבודה זרה, און דאס מ'האט גערעדט דא הלכה'דיג איז רציחה, ווי ר' משה פיינשטיין זאגט אז מ'דארף אויף דעם סנהדרין. רבותי, די אלע זאכן וואס אלע ווייסן, איר ווייסט ער האט דאך געזאגט אזא זיס ווארט, רבי חיים שמואלביץ, ער זאגט חכמה, די גמרא זאגט, די מדרש זאגט חכמה צווישן בנות ובית איז אשתו שלמה בן פרץ, א וואס איז געווען אשתו שלמה בן פרץ, וואס איז געווען די חכמה, וואס האט זי אים געזאגט, און וואס אינטערעסירט דער ווער רבי, אם מה רבן תלמידי מה רבן, ווער איז רבי ביסטו דער תלמיד, וואס מישט זיך, וואס האסט זיך איינצומישן, רבי חיים שמואלביץ געפרעגט, פשש, די גרויסע חכמה, ווער פון אונז וואלט עס נישט געוואוסט צו זאגן, הא? ווער פון אונז? וואס האט ער געזאגט? ס'איז טאקע נישט קיין גרויסע חכמה אבער געדענקען יעצט קען מען דרש'ן אויף מחלוקת, יא, קענסט דרש'ן ביז אינדערפרי, דארף ברענגען נאך אפאר קוגלען מיט נאך אפאר ניגונים, אה, גיין א פייער, די ערשטע טשעפ, די ערשטע שטעך, פארגעסן אלע תורות. מען פארגעסט, זאגט ער, חכמה איז צווישן בנות וביתה, די חכמה אירע איז געווען די, עס איז דאך אזא פשוטע זאך האט ער געפרעגט, א פשוטע זאך, זאגט ער, ס'איז א פשוטע זאך, אבער די חכמה איז געדענקען די פשוטע זאכן בשעת מעשה. בשעת מעשה געדענקען די פשוטע זאך. געדענקען בשעת מעשה אז ביים אייבערשטן איז דא עוון ומחלוקת ערגער פון עבודה זרה. דאס אריינלייגן אין קאפ, יא דאס זאלסטו געדענקען. אבער בשעת מעשה דאס געדענקען אז ס'איז ערגער פון עבודה זרה און אויף עבודה זרה גייסטו יהרג ואל יעבור איז אויף דעם אוודאי. של"ה הקדוש זאגט עס. די של"ה הקדוש. די פשוטע זאכן געדענקען בשעת מעשה. רבותי, על כל כולם דארף מען אסאך תפילות אויף דעם. די בני יששכר ברענגט אגרא דכלה אין פרשת פנחס, עס שטייט אין פרשת פנחס א פסוק ובני קרח לא מתו, שרייבט ער אזוי, שמעתי מבית כבוד אדמור הרב הקדוש מהרמל מרימינוב, האט געהערט פון רבי ר' מענדעלע רימינובער, נאר וואס טייטש ובני קרח לא מתו? הגם כי קרח בעל המחלוקת מת, על כל זה בני קרח תלמידיו בעלי המחלוקת לא מתו. זאגט דער של"ה הק', זאגט דער בני יששכר ונראה לי די נפקא מינה פארוואס שרייבט עס די תורה תלמידיו בעלי המחלוקת לא מתו, ונראה לי די נפקא מינה דמיבעי רחמים, מ'דארף אויף דעם בעטן רחמים, קיינער נישט פארזיכערט, קיינער נישט פארזיכערט, מ'דארף בעטן רחמים, אל תבען בן ישראל, זיך בעטן, קיינער נישט פארזיכערט. נפקא מינה אין בורא רחמים. מי פרשת קורח דארף מען מער בעטן, הא? ס'איז געווען גדולי הדור ווען פרשת קורח איז געווען פארציטערט אביסל. וועגן פרשת יפה נדרשת, נו. על כל פנים, פארשטייט נפקא מינה אין בורא רחמים, א איד זאל בעטן, יא, בעטן, און מ'דארף געדענקען נאכן בעטן אויך געדענקען אז ס'איז ערגער פון עבודה זרה, געדענקען למעשה אויך נאכן בעטן. עס בעטן אוי זאל מיר רוימען יאשע בן לאה און כל ישראל אמן שפעטער דארט מאכן א פארשטייסט זאגט נאך דער רבי ר' דוד לעלובער איז געפארן מיטן רבי ר' יצחק'ל וואלקער אויף א שטאט מאכן שלום דארט ער איז אוועקגעשטעלט דארטן דאווענען מנחה נאך מנחה איז ער אהיים געפארן האט ער געפארט אהיים און זאגט ביסט דאך געקומען פאר תכלית זאגט ער איך האב עס געענדיגט ביי אויס שלום רוימען יאשע בן לאה ער האט עס געענדיגט פארן שטאט אונז קען מען נישט א שטאט לכל הפחות פאר אונז מאכן דעם יאשע שלום בן לאה יאשע שלום בן לאה. רבותי, אויב דער ישמח משה זאגט א מאמר נורא מ'האט גערעדט וועגן נישט קיינעם, מ'רעדט גרויסע עובדים, גרויסע עובדים, אוה זאגט דער ישמח משה, אוי יא, ביים צווייטן פסוק אין שיר השירים, מורא'דיגע ווארט, מ'דארף קענען ווי דער הייליגער ישמח משה קען זאגן אזא ווארט, מ'זאגט ישקני נשיקת פיו, זאגט ער ישקני דאס איז די גרעסטע אהבה וואס איז שייך, נשיקה דאס, זאגט דער רבונו של עולם ישקני, ווייסט ווען? ווען קריגסטו א ישקני? דו קריגסט א נשיקת פי, ברענגט ער א לשון רשי, א נשיקת פי מיינט כאדם המשיק שפתותיו זו לזו בכח, פארמאכט די ליפן מיט בלוט, כביכול דעמאלטס האסטו א ישקני פון אייבערשטן, ישמח משה. פארמאכן די מויל, וויי וויי אבער ס'איז שווער, ס'איז גאר שווער, אוי ס'איז גאר שווער, אה? לאמיר מתפלל זיין אז עס קענען.